Good morning, ripengrang mo. Nakpile sal ding·baengjok da·alba. Da·o 7 bajiranghan ong·aia, nakpile sal ding·engjok da·on ia. Maiko agankuna. Ian chakatari sa·ra etrok chengjok. Intangode sal ding·a man·jawaha nimina. Ia dakpile da·on sal ding·baengjok. Ga·suaha. Intangode 11 12-de maian naksranggnok. Mijalba ding·a dakpile mo. Balwade nangbaenga indiba, unti untia. Mojimenga alamalang. Bolrangde. Da·o na·songna anga puri, sujini puriko tarie mesokanggen ne. Niangaibojok mo. Da·o cha ringkuja anga. Da·o bijak song·engjok puriming cha·na nimina. Mijal na·songna mesokatgipa broiler do·oko ra·bakbakon aluming song·ataengjok. Purimingba cha·na namgen, mimingba cha·jolna nimina. Bijakko skanggipa song·chengjok. Da·o anga ian puri, suji indigin donaenga mo cha·ani, suji indige mangmangde cha·na arataia angade. Una indige purirang dakame cha·e rognok nimina. Da·o tarie namengjok pringni. Pringnide ong·jaengjok, sal dal·engjok ia nakpile. 7 bajini dolon. Ia, bijak song·engjok. Ayo, angade video ka·ari dongari bijak. Maiba angade nikjengjok. Iako puriming cha·na, mimingba cha·aignok. Siruatgen da·o on·titi. Ia kai alukode ritmanjok ia, alu ronggni. Degimina ia rasinkoba on·titi on·gen anga, rasin jal·ikkoba. Degimina iano anga sujiko. Ia suji packet-de ian Anganwadio man·gipa suji. Ia packet-sa mancha dongaenga, da·osa anga kuliata. Bang·e tari cha·jok, titi tari cha·aigen. Bang·gija. Iano anga bang·gija kari on·atenga, cha·tona gita mangmang bang·e on·na nangjawa. Aro bijakmingha cha·ani gimin bang·e nangjawa. Chakode ritjawajok, anga ia mangmangko tarie cha·aignok bijakming. Ian suji, iano angni batio dongipakoba anga pakatengjok ian, sujichi dim·e dongipako. Da·ode ian moida baksa brinangaignok, ian jakchi nol·angaignok anga, puri nol·a gita dakemina. Agrechiko dapleke on·na nangjawa ne ripengrang ne, anga on·titi nom·angatjok. Alu dongani gimin ian nom·angaia. Chiko komi on·bo. Alu dongani gimin ian nom·jromangaia mo, bang·e runa nangjawa. Indiba angaba jedakeba maiba ataijok, ia toko on·emina stapakode namataignok. Ia alu dongani gimin bilongen stapenga. Indiba iako jaksue galchiemina jakniko ian to refine on·emina maiba ong·jokode stapa namaignok. Ia anga jaksue galjok. Nangtitipgiparangkode, da·ode ia namaijok. Stapa namkalaijok. Iako anga ian purina taria gita dake apsan dake nol·angaia ian. Purina rongrongti tariemina mo. Baita gil ong·gen. Gil 5-rang ong·genkon. Ian maiba gitaba dakaigenok. Mai parata gitaba dakaigenok, rasin on·atani gimin. Anga similna rasinkode on·ataia, rasin jal·ikkode titi. An·chingni paratao simil simil alu parata taria dake. Uan puri, indiba puriaikora to bang·a joa pajia mo. Paratakora ong·jo tawarango. Anga to bang·ao pajiataigen puri dake. Ia kai bijakba minangengjok. Ri·jak man·jokode ianon pajiangsi ka·aigenok. Minaigenok, da·o on·titi chi tipatkugen. Ri·jak man·jokode joljol paji ra·aigenok. Iakai pajiatna am·engjok, to ding·engjok, anga nol·akode mesokatna man·jajok na·songna. Phone-rangba agre ding·a agrea, aro andala current-ba off ong·angtaia. Phone-ni light-ba off ong·angtaia, uan. On·titi ding·a, ding·kariode video ka·nan man·jaenga, light-rangan off ong·angaia. Ianona ring light-rangko ra·e ra·banara man·dike nika. Sringritap nanga man·dika. Ian puri pajia gitan, pajiangaenga. Uan puri nol·a gitan, round round puri dake nol·angaia. Indiba agre pa·e nol·na man·ja, satkalien nol·na gita nangaijok. Paratana nol·a gitan. Mainanoba alu dongani gimin on·titi stapaia. Gimikkon ian diken nol·chenge ra·jok aro ian paji ra·engjok. Ia bang·jaengjok. Paji gilbongasan ia gilgittam dongkuenga. Ua gilsakode anga kamatanga. To ding·datao skat man·emna. Indiba bang·e kamangkuja namaigen. Karaiba anga chonao pajiaenga. Paji ritcha·tengen iade tonian taljajok natoba. Karaiba gismaijok. Habi paporang paji rongemna. Kamna ru·utenga. Ru·utenga aro wa·aldatdatoba kamdatangna ma·dakaenga, ka·sini pajiaenga anga. Similengjok rasin on·ani gimin pajion. Silasa silkalja indiba cha·nade toaigenok, nom·aigenok. Aro puri dakede gangpojaia. Da·o ge·sasan dongaengaha, paji man·aigenok. Okrengjok. Ding·aniko mi bijak minahode angade apangnan auchengaia, da·oba auchengaigenok, cha·na skang. Ding·ara dakpresal ding·baengaha. Sa mikchet pil·engaha. Pringni kam matchotjaode, io kam ka·nan man·angja. Nokni kam mangmangkon. Ia, cha·na ready ong·aigenok. Cha·genok. Andala current dongtaija dal·ba iao. Aue miksuisa cha·engjok ding·a na·an kam matchotjokode auna skaia ding·a. Ia bilongen nom·asajok tona krajok. Dol·dok, dol·dok. Parata dakaijok, parata niba aganaigenok mo. Puri niba ong·angpilsajok. Ia. Nom·a. Cha·engjok toaha bilongen. Current dongja andala. Bilongen cha·toaha. Tarie cha·bo na·songba. Indin sujirang, anganwadi maibanin bang·a gita bi·sarangna sualgipanin bang·amo. nokna. Toa, dakpile cha·toa. Indiba dal·asa dal·jajok, bang·en ol·na man·ja. Asole gnang nam·aia. Alu dongani gimin stapiming. Chanangde, burade, na·songni gumide pringe bagan i·angjok, bagan on·a. Biade mijalni miko cha·emna i·anga, bi·chakko ding·ate on·ata. Ia purikode cha·jawa bide. An·tang bai mi pring mesal cha·aikanjok. Maike cha·akon ka·o nange cha·a gita niktokenga manderangara. Maina ka·o nange cha·enga, abi inatokenga. Darangkoba ka·o nangjamo. Suk ong·e cha·esa ka·o nangata nikengakon. Bilongen toasa. Sujiniming, aluniming. Bilongen toa. Ia kamanga skanggipa pajigipa to ding·datao skateming. Bone cha·gen gimikkon. Kamakomangba bang·e kamja. Jakchi rim·e cha·taigenok. Ong·jok, 9 baji ong·ampilengjok. Mi pringkoden tango cha·genok. 12 bajirango neng·takchengna. Demngan. Na·simangba tarie cha·bo, suji donga ong·ode, sujiming, aluming, moido on·titi on·emna, brinemna tarie cha·bo, bilongen cha·toaia. Toaia, indigini suji pajiba, suji mangmangde cha·na aratamo. Indige dingtang dingtang dake tarie, an·tang idea bikotemna cha·na nangamo. Iade cha·aniba bimingba dongja, iade an·tangha angaha, indige tarie cha·o namgenkon indige gisikko chanchimna tarie cha·e niataia, na·simangnaba mesokataiamo. Ian bilongen cha·toasa, na·simangba tarie cha·e niaibojok. Angan dakpile gilbri gilbongako bon·ataihamo. Ini kride toani chanchiaibojok na·songba. Bilongen toa, ian rokpile cha·jok. Gilsaba dongtokgija, anga saksan cha·a, uan na·simangni tariako na·an nikamo. Indegiminade na·simangba cha·ejok. Donaignokmo, ripengrang, videode ianon. Mitela, bye.